tione nkhani ina yokhudza mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe mathera sabatayi pamene mkatikati mwa sabatayi anali ku Mangochi kumene amachita misonkhano yoyimayima kupereka mfundo zawo kuti kodi anthu akadzasankha pa chisankho cha pa 16 September adzachite motani ngati mtsogoleri. Izi ndi zina zomwe Akabambe anayankhula nenzathu Etekena Nchengwa akutipatsira zonse. Mtsogoleri wa UTM uyu wati akatenga boma pa 16 September pano adzayika ndalama zapadera zokwana 5 billion kwacha yotukula ntchito za migodi. Ndikuwuzeni zifukwa zinayi kapena zisanu zoti mukavoterere UTM. Choyamba ifa UTM tikalowa mboma tidzakonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Ndicho linga chakuti mitengo ya zinthu itsike, mapakitale ake akhale konkuno, anthu tidzipanga tokha zonsezo. Tikapanga zimenezo anyamata ndi asungwana athu ambiri adzapeza ntchito ku mapakitale, ena apeza ntchito ku mapakitale, ena apeza ntchito ku migodi. Akabambe awonjezanso kuti ndondomeko ya chuma chaka ndi chaka adzayika 1 billion kwacha ku makhonsolo yopititsira patsogolo ntchito za chitukuko. Mafumu anga ndikuonjezeni, anthu akuno ku Mangochi ndikuonjezeni, ifa UTM tiyangowa mboma chaka chomwe chino chisanathe ndalama zimene ziyazamba kubwera kuno tayamba kumusintha Mangochi kukhala smart city. Kumbali ya ulimi Akabambe alonjeza kuzayambisanso pologalamu ya subsidy kulimbikitsa ulimi wa nthilira, ulimi woweta nsomba mu nkhokwe kapena kuti m'makeji mwa zina. Ifa UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsa kuti ulimi taukonzanso, tidzawupatsa 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Ndicho linga fetereza adzatsike mtengo. Tidzayambirenso program tinkapanga nthawi ya malemu apingu, program ya fetereza subsidy tidzayiyambirenso. Onse aja kulandira fetereza subsidy aja adzayambenso kulandira September. Iwo ati aonetsetsa kuti UTM yachita mgwirizano ndi zipani zokhazo zomwe zili masomphenya ofanana ndi masomphenya a chipani cha UTM otukula dziko lino. Tikangoponya DK taponya choka. Ne choka sikufunika kutaya sinotona inandimira pamwepo zikoma kwambiri. Msabatayi Dr. Kabambe akhala ali malo osiyanasiyana boma la Mangochi kumema anthu kudzawavotera pa masankho a 16 September chaka chino. Komanso mu nthawi yapita ine nali gavana wa Reserve Bank amene ngaonetsadi chuma chakhazikika cha dziko lino, ndalama zakunja zikupezeka, ndalama yathu ili ndi mphamvu, zonse zikuyenda bwino. Tikakhala president pa 16 September pano ndionetsadi chuma cha dziko lino chakhazikika, ama business moyo wawo yambe kuyenda bwino, aliyense moyo wake uyende bwino chifukwa zinthu zamba kutsika kukhala mitengo ya bwino yoti ifeyo dzakhale kuti zonse zikuyenda bwino. Chotero pa 16 September mukavotere ifa UTM, tilowe mboma tilikonze dzikoli likhale labwino. Izi ndi zimene timazidziwa tidagwirapo kale, tidzangopitiriza. Tsogolatu zinthu zitani boma titani pang'ono boma lititenga pasala pang'ono boma lititenga Menzokhudza bungwe la MEC makankhani yokhudza chisankho pa 16 September tikupita ku chisankho. Panopa nkhalili paliponse yokhudza na chisankho aliyese akukamba nkhani yake yokhayi komanso tithokoze kuti afuna aphunzitse anthu makamaka kapangidwe ka chisankho chimene chifukwa anthu ambiri tidzachita motani, anthu ambiri amakhazo nakuti sakudziwa kuti tidzapanga mwanyambo zamuna akulakwisa. So ndizofunikira kwambiri tiyamikire kuna kuti ameki akuyambisa ndondomeko imeneyi. Masondo imene tikangana pakali pande kuti zipani zosiyanasiyana zilikadikiliki kuchititsa misonkhano, ndipo ngakhale kampeni sanasigulire kumene tikuona kuti anthu ayambapo ndithu kukopa anthu kumauza anthu mfundo zawo. Ndizofunikira kwambiri kuna kuti kumalimbikitsa anthu kuti akavote fakati ndi ufulu wathu kuti tikawera tikavote zakavotere nsogolo amene tikufuna komanso ka MP komanso kansala amene tikufuna mudera lathu. Pandoti nkhani yokhudza mona kamba nkhani yokhudza kuti kutsegula kampeni ayamba pa 14 July ndikuti pa 14 July kuzafika September miyezi itatu imene
inayo kuti anthu achite no yamabize campaign yona kuti no uzakhala tukalikiliki kulowera kuna kuti anthu ayesese kuti alese utenga ufikire nditokhuza makamaka chisankho chimenechi. Tipite ku nkhani ina yokhudza nthambi yomwe imasindikiza ziphaso kapena kuti passport ya immigration kuti pakali pano ikudziwa kuti anthu akumana ndi mavuto maka pa nkhani yokhudza kutenga mapasipoti kuti akumachedwa ndipo kuti pakali pano mavuto amenewo akupita kumapeto chifukwa chakuti akuyika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuti ntchito yotenga mapasipoti komanso kusindikiza izikhala kuti ikuyenda mwachangu. Kuchokera chaka chatha kudzafika pakali pano pakhala pali mavuto ochuluka kwambiri maka nkhani yokhudza mapasipoti zimene anthu ambiri akhala akudandaula. Emily Juma ali ndi nkhani yonse kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Nthawi tsopano nzika za dziko lino zakhala zikukumana ndi vuto lakuchedwa kusindikiza ziphaso zolowera komanso kutuluka mdziko chomwe chimaperekedwa ndi nthambi yoona zotuluka komanso kulowa mdziko muno ya immigration pa Chingerezi. Izi zili chomwechi kutsatira vuto lakusokonekera kwa ndondomeko ya makina a nthambi chaka chatha, koma ngakhale nthambi inayambiranso ntchitoyi anthu ochuluka kupitirira kukumana ndi vuto pa nthawi yomwe ayamba ndondomeko yopereka chiphasochi. Malo ambiri omwe nthambi imagwiritsa ntchito kupereka ziphasozi mwakhala mukutuluka madandaulo okhudza kuchedwa komanso kusowa kwa kalata zomwe zimagwiritsidwa ntchito pa ndondomekoyi. Koma malingana ndi boma kudzera ku nthambi vuto likhala likufika kumapeto malingana ndi Pascal Zulu. Ntchito imeneyi ikuyenda bwino ngakhale sitinganene kumbali zonse pozindikira kunena kuti ngati nthambi yomwe timaona za anthu olowa ndi kutuluka takhala tikumana ndi mavuto osiyanasiyana kumbali ya passport issuance. Mwazina monga mukumbukira bwino lomwe ndione mashine athu anali down koma tithokoze tiboma hatukha mwini kuti tipeze njira ya msanga ndi chonga choti Malawi athandizike. So panapa so far tikupanga mapassport wovoma pang'ono koma chitsimikizo chonena kuti going forward chilichonse chikhala malo mwayo. Izi zivomereza kuti ndizoona monga ngati kuno ku immigration mabwana athu mothandizidwa ndi upangiri umene boma lakhali kupereka zokhuzana ndi imene vuto lilili la mapassport tinene kunena kuti pali positive impact yaikulu kwambiri chifukwa chonena kuti mujanenanenera kunena kuti vuto inala system yathu kuti inakhanga itasokonekera zinapangisa anthu kubwera kukhala panic kuti apange ziphaso. Komanso tithokozeso kuboma kuti anatithandiza kuti tikhale ndi temporary measure kuti vuto limene litheretu. Pakati pano nkhani yabwino kwambiri ndionena kuti nso mala panga engage company ina imene tikhale tikupanganso ziphaso zapamwamba kwambiri zimenenso zithandizire kunena kuti maofisi mwathu maregion mwathu ka ku north ku center ku east ndi kuno ku Blantyre anthu azimakhala ochuluka kwambiri ngati imene zililimo zine mwa facilities amene akubwera ndi company imene yanyuwani kapena kuti maprocess amene tikhalira kupanga ndionena kuti anthu ambiri amene amadzaza maofisi mwathu amakhala ambiri mwina ku bank napena pake network yakhangata sokonekera kapena ku inquiries kucheka kuti status ya passport awo ili pati. Now kubwera kwa makina anyuwani kapena ma passport anyuwani amene tikhali kupangawo akhandi facility kuti anthu atenga even mafomu azipanga download okha ndi a comfort of their homes, even baki azikwanisa kulipira pa phone, even kucheka inquiry kuti passport anga ili pati ndipite ku immigration kapena ayi azitha kucheka pa phone. So imene ikhala mbiri yakale ndipo ndatsimikizire amatundu amala kunena kuti program imeneyi panopa ikupita kumapetopeto ndipo chigulu chodzadzana kapena kuti nthawi yoti anthu azikadzadza ku immigration ikhala mbiri yakale. Pakati panopa ndionena kuti ma processes ndatochita zokhuzana ndi company imeneyi pa departmental level ndi maganizo kuti mwina ndileka ipompa mwina apantiyo aku ministry mwina ndi amene angaasiya but so far zinena kuti pali chomwezo company imeneyi ikabwera mandanenaja ikhala mbiri yakale komanso athandizire kuchepetsa vuto limene lakhala nalo dzadza anthu mu office kwa immigration. So ndikumbira kuti anthu amene anatipirira kuti akudzadza kapena sakuthandizika ku immigration vuto limene likhala mbiri yakale. Mujati manene kunena kuti banja lina lilo sipalephera kukhala mabada apples timakhala ndi chikhulupiriro ku office kwathu kuno kunena kuti we should always have integrity whereby maoffices athu akhala akuatumikira Malawi moyenerera ndi mu nthawi yake ndikuti maperekaso uthenga umene kwa Malawi kunena kuti ngati akufusidwa ndalama extra than ndalama imene imauzidwa yokhuzana ndi passport akadandaula moyenerera ti ndi mabwana amene ndi omasuka amene ali ready kuthana ndi vutoli. Komanso mzindikire kunena kuti immigration ngati nthambi ya boma timatsata malamulo a dziko lino kutantha zonena kuti payoka sitikuyenera kumapanga zinthu zimene zili zosemphana ndi constitution ya dziko lino. Ndiye ndi pempho langa kunena kuti Amalawi amene akudziwa kapena Amalawi amene akuthandizira chidwi umene umapereka ndalama kwa maoffices likewise
akuti kuti akapange report ku office kwathu. Komanso apart from that tili ndi anti-corruption policy imene mabwana athu akuilimbikitsa kuonetsetsa kunena kuti maofficers amenewa maofficers athu asapezeke ndi chitiro meyo opanga zachinyengo kapena zakatangale. Komanso timapempha mobwereza kwa anzathu amene afuna panga stigma services za immigration kunena kuti timakhala ndi anthu ena amene timatcha kuti madobadoba ena amati mamiddlemen ma services a immigration samafuna kuthandizidwa ndi munthu aliyense outside an office. Choncho tapempha anthu amene ma service seekers anthu amene afuna mapassport afuna ziphaso akabwera ku office kwathu aonetsetse kuti akuthandizidwa ndi officer amene ali mu uniform. Chifukwa akaberedwa kumakhala kuvuta ifeyo ngati maofisa kuzindikira kuti wakubera nini ndani. So ndikukhulupirira kunena kuti tikaenda limodzi ngati dziko pofuna kuonetsetsa kuti ntchito imeneyo wachepa ndikukhulupirira kuti nkhani ngati zimenezi zidzakhala mbiri yakale. Pa nkhawa yoti Katangale ndiye mwe akusokoneza ntchito za nthambi iwo ati Katangale sinsanamira ya vuto lakuchedwa kwa ziphaso za nzika za dziko lino. Anthu ochuluka akupitirira kukumana ndi mavuto akuchedwa okutuluka kwa ziphaso, kusowa kapena kusokonekera kwa zina mwakalata zomwe anthu amapereka pofuna kufunsira ziphaso zomwe zikuphinja amalawi ambiri kamba kakusowa kwa ziphaso zoyendera. Bungwe lomwe limasindikiza ziphaso zolowera ndikutulukira mdziko kapena kuti mapassport pa Chingerezi kuchokera immigration akuti mavuto omwe anthu akumana nawo akwadziwa ndipo akuyesetsa kuti akonze. Ndi nkhani imene takhalukambirana kwa nthawi yayitali kuti mapassport akuvuta anthu akumatenga nthawi yayitali kuti passport ituluke. Ndipo kwambiri anthu akhala kudandaula umati ukaona umene kuja kupeza zimalaini za anthu ambiri angudikirira anthu angudikirira mapassport awo. So zimakanikabe zinthu zina timakhala zozayima ntchito zambiri makamaka anthu apachita mabusiness amakhala akatenga zinthu mwina kunja maiko ena kubwesa kumalawi kuno. So zinthu kuti zimakhala zozayimisa zinthu zambiri m'dziko lino. Ena amakhala mwina afuna apite ku sukulu akalandire thandizo la chipatala madera osiyanasiyana. Zimakhala kuti zonse chilichonse ndi chimakhala chayima. So akuti akupita kumapeto kuti ntchito imene ndiona kuti ikhale pompano kuyamba kuyendanso mapassport amba kupangidwanso. So tiyamikire ndipo tipemphe kuti wambiri ayesese kuti ntchito imene mwina mwakaita chita bembe machawi kuti anthu ambiri zinthu zawo zimene zinayima ziyambirenso kuyenda.